Tere kõigile! Eesti Eest nädala uudised 115. saade, mis on ka ühtlasi selle aasta viimane nädala saade, läheb nüüd siis eetrisse. Vaatame, mis lõppenud nädalal kõige olulisem oli. Täna avaldas Maailma Terviseorganisatsioon oma aruande vaktsiinid Dimerosal ja autismispektri häire. Tõendite ülevaade 2010–2025. Nagu arvata võis, kordab WHO sama eelnevalt kokku lepitud järeldust, millest ta on kinni pidanud juba 2 aastakümmet, et lapsepõlvevaktsiinid ei kujuta endast autismi riski. Kui aga võrrelda seda uut WHO dokumenti McCullough fondi aruandega autismispektri häire määrajad, see on 308 epidemioloogiat, mehhanistlikku bioloogiat, toksikoloogiat, keskkonnamõjusid ja kliinilisi mustreid käsitleva uuringu range ja põhjalik süntees, saab eksimatult selgeks, et WHO ei jõua oma järeldusele midagi ümber lükates, vaid keeldudes uurimast enamikku tegelikult asjakohaseid tõendeid. WHO kogu globaalne seisukoht tugineb vaid 36 uuringule, 17 neist Dimerosali ja 19 erinevate vaktsiinide kohta. Seda väikest osa teaduskirjandusest käsitletakse nii, nagu esindaks see teaduslike teadmiste täielikku taset. McCulloughi fondi aruanne hindab 308 uuringut, sealhulgas 136 vaktsiinidega seotud uuringut, uurides kokkupuute mustreid, toksikoloogiat, ajastust, adjuvantide mõju, kumulatiivset annust ja immunoloogilisi mehhanisme. See kontrast ei ole pelgalt kvantitatiivne, see esindab 2 vastandlikku lähenemisviisi tõenditele. WHO kitsendab tõendeid seni, kuni ohutussignaali ei ole võimalik tuvastada. McCulloughi fond laiendab tõendeid, et hõlmata kõiki põhjusliku seosega seotud valdkondi. Ajalooliselt on keemiatööstus osutunud suurepäraseks varajaseks indikaatoriks tõsistest majanduslangustest. Selle praegune olukord peaks olema hoiatuseks. Kliimapoliitika režiim on kokkuvarisemise äärel ja Berliini fiskaalbazooka, mis on koormatud veelgi suurema võlaga, ei muuda midagi. Mõned lugejad mäletavad .com-mulli lõhkemist 2001. aastal. 5 aasta jooksul vedas halastamatu tehnoloogia buum turge ülespoole. Nasdaq tõusis meeletult ühelt kõigi aegade kõrgeimalt tasemelt teisele, varjutades nii institutsionaalsete kui ka jaeinvestorite otsustusvõimet. Keegi ei teadnud, millal pidu lõpeb. Aga kui investorid oleksid oma tegevused Saksamaa keemiatööstuse arengutega kooskõlastanud, oleksid nad ehk vältinud paratamatut portfelli katastroofi. 2000. aasta keskpaigaks oli keemiatoodete tootmine Saksamaal juba 6% langenud. See on halb enne reaalmajandusele, sest kemikaalid on varajane näitaja sellest, mis toimub peamistes tööstussektorites. Masinaehitus, autotööstus, ehitus ja tarbekaubad. Selle sügav integreerumine reaalmajanduse väärtusahelatesse muudab keemiatööstuse erakordse ennustustäpsusega kristallkuuliks. Ja tõepoolest, Saksamaa majandus langes järgmisel aastal majanduslangusesse. Ka USA majandus nõrgenes, mis kahjustas kohe Saksamaa keemiatoodete eksporti. Sel nädalal toimus Briti parlamendis arutelu vastuseks avalikule petitsioonile, milles koguti 100 000 allkirju ja milles nõuti veebiturvalisuse seaduse OSA tühistamist. See oli haruldane võimalus valitud ametnikele tõestada, et nad kuulavad endiselt oma valijaid. Selle asemel oli parlamendiliikmete ülekaalukas sõnum selge. Täname teid
mure eest, aga tegelikult tahame veelgi suuremat kontrolli selle üle, mida te veebis teha saate. Parlamendiliikmed tõusid üksteise järel püsti, mitte selleks, et kaitsta sõnavabadust või küsida, kas üks radikaalsemaid internetikontrolli seadusi Briti lähiajaloo kontekstis on ehk liiale läinud, vaid selleks, et väita, et see pole piisavalt kaugele läinud. USA uudistekanal Newsmax on taaskord juhtinud tähelepanu teemale, mida suuremates meediakanalites harva või üldse mitte kajastatakse. Valitsuse võimalik sekkumine atmosfääri ning selle tervise ja keskkonna mõjud. Intervjuus rääkis endine USA õhujõudude keskkonnaspetsialist Kristin Megan oma kogemustest ja arusaamadest oma tööalasest tööst. Megan on üks neist, kes on aastaid juhtinud tähelepanu sellele, et teatud geoinseneerluse ja ilmastiku muutmise vorme ei uurita mitte ainult teoreetiliselt, vaid neid rakendatakse juba ka praktikas. Megan kirjeldab, kuidas ta õhuväes töötades tegeles ohtlike materjalide tuvastamise, hindamise ja dokumenteerimisega. Selle käigus puutus ta kokku ainetega, mida tema sõnul ei kasutatud mitte ainult tööstuslikus või sõjalises kontekstis, vaid mis olid tuvastatavad ka atmosfääris. Ta viitab sisemistele vormidele, ohutuskaardidele ning pinnase ja õhu analüüsidele, mis tema arvates näitavad teatud ainete süstemaatilist kasutamist. Ta rõhutab ka, et vastavaid kontseptsioone arutatakse nüüd avalikult erialakirjanduses ja kliimamuutusi käsitlevates valitsuse dokumentides. Ning vaatamata peavoolumeedia katsetele COVID-19 vaktsiinidega kaasnevat murettekitavat saastumisprobleemi pisendada, on Gatesi fond eraldanud New Yorgi Rensselaer Polytechnic Institute'i RPI teadlaste meeskonnale $3,3 miljonit mRNA põhiste vaktsiinide tootmiseks mõeldud murranguliste puhastustehnoloogiate väljatöötamiseks. Septembris ajakirjas Autoimmunity avaldatud uuring kinnitab, et nii Pfizer-BioNTechi kui ka Moderna mRNA COVID-19 vaktsiinide saastatuse tase on mitu korda kõrgem kui FDA ja WHO poolt määratud. Rahastamine on kaudne tunnistus, et saastumine on mRNA vaktsiinide puhul tõepoolest probleem ning märk sellest, et see platvorm jääb eksisteerima. Gates rahastab projekti mRNA vaktsiinidega seotud lisandite ja ebaefektiivsuse tõttu. See projekt kujutab endast paradigma muutust meie mRNA puhastamise vaates, ütles Belfort. Praegused tehnoloogiad on ülemäära kallid ja ebaefektiivsed, mis tõttu on neile juurdepääs kõige enam abi vajavatel elanikkonnarühmadel keeruline. Meie eesmärk on arendada välja puhastusplatvorm, mis pole mitte ainult kulutõhusam, vaid ka produktiivsem ja skaleeritavam. Ning kõige värskematest asjadest ka, et laupäeva õhtul siis nüüd oli Ülemiste keskuses plahvatus ja mis selle plahvatuse põhjustas, seda uuritakse, aga fakt on, et Eesti liigub jõudsalt Skandinaavia riikide suunas, kus juba asi on käest ära läinud. Nii et päris kole olukord. Eesti eest portaal saab olla tsensuurivaba ja täiesti sõltumatu, ainult kui toetate meid pisikese toetusega. Toeta eestieest.com-i Mihkel Johannes Paimla EE 4077 00 77 10 08 49 65 47 märksõna ülekanne. Ülekande tegemise võimalused on nähtaval nii saate jooksul tiitrites kui ka päris lõpus. See oli siis selle aasta viimane saade. Aitäh kõigile, kes te meid olete selle aasta jooksul vaadanud. Nagu lubatud, siis uue saate me teeme 31. detsembril siis aasta uudistena, aga nädala uudised on meil uuesti eetris 11. jaanuaril, kuna järgnevad 2 nädalat kulgevad veidi teises rütmis. Seniks aga soovin teile rahulikku pühade aega ja minu isiklik soov praegu siit teile on, et leidkem palun endas võimalus, et
näiteks naisterahvad, kes on mingisuguses raskes olukorras, et kuidagi pidi leida üles nad ja tuua nad maa peale tagasi, aga meeste puhul vähemalt osas, et nad ei meelitaks mitte kunagi ja mitte elu seeski sellisesse lõksude lõksu, et meeste puhul paraku me teame, et juhtub igasugu kummalisi asju. Loodame siis, et vähemasti pühadeks saabub inimestele hingerahu ja et sellist kurjust meie ümber enam ei saa eksisteerida, aga küllap see on ka minu enese poolt natuke naiivne oodata. Igal juhul aitäh kuulajatele ja aitäh toetajatele. Kohtume veel ühe uudiste saatega siis vana-aasta õhtul ja vana-aasta päeval ka. Aitäh teile, nägemist!